дуруду салом ҳамватанони азиз, бинандагони гиромиқадр, мо шумо ҳастам Шарофдин Гадоев. Ин барномаи таълим бояд гуфт аст ва мавзӯи имрӯзаи мо пешвопарастӣ Тоҷикистонро ба куҷо хоҳад мебурд. Мехостам дар атрофи ин масъала суҳбат кунем, чун ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам дар воқеият ва дар ҳаёти имрӯзаи мардуми тоҷик пешвопарастӣ дар дараҷаи аъло расидааст ва олимону шоирону нависандагон ва сарояндагон низ ҳама бо парастиши як нафар ва мепардозанд ва ин пешвопарастӣ албатта на баёнгари тамоми иродаи мардуми Тоҷикистон аст, балки як гурӯҳи хурдаке ҳастанд ки шояд 1% Тоҷикистонро ҳам ташкил накунанд, вале чунки инҳо қишри аёни фаъоли ҷомеа ҳастанд ва аз тариқи онҳо мехоҳанд дар фикру зикру майнаи сари мардум ва ин пешвопарастиро ҷой кунанд. Ва мо мебинем имрӯз ки дар тамоми чорабиниҳо, наврӯзу дар тамоми иду маъракаҳо албатта ҳама бахшида мешавад танҳо ба хотири як нафар ва ҳатто ҳазорҳо шаҳрвандони моро мебаранд, моҳҳо маршировка мекунанд, моҳҳо суҳбат мекунанд танҳо ба хотири чӣ? Ба хотири як нафар ва онам бошад як чанд соат бояд ки табаш хуш шавад. Аслан барои миллати тоҷики бо ҳамин корҳо зарур надорад, вале имрӯз наврӯзро ҳам меоранд, барои як шахс ташкил мекунанд. ҳама чорабиниҳо имрӯз барои як шахс мешавад. шахспарастӣ ва пешвопарастӣ миллати тоҷика дар арсаи байналмилалӣ дар кишвари чорум қарор додааст. Аз лиҳози иқтисодӣ мо қашодтарин кишвар шудем. ба хотири чӣ? Ба хотири пешвопарастимон. Вале агар ба он чизи афсонаҳое ки инҳо мебофанд ва он саҳнаҳое ки месозанд, гӯё ки дар Тоҷикистон чунин мардум як шароити хубе дорад ва ҳатто кишварҳои пешрафтатарини дунё барои худашон иҷозат намедиҳанд ки чунин маъракаҳо ороста бисозанд ва чунин масрафҳо дошта бошанд ва чунин мардумро ҳам дар корҳои бемаъниву пӯчу инҳо масраф кунанд. Ва тамоми наврӯзе ки дар вилояти Суғ дар шаҳри Хуҷанд гузашт, ин наврӯз бахшида ба як нафар гузашт. мехостам як чанд нуқтаҳоеро аз ин наврӯз барои ҳамватанон бинандагонамон баён бидорам. Чаро имрӯз Раҳмоновро наҷотбахши сайёраву наҷотбахши миллати тоҷику наҷотбахши мушкилкушои миллату садҳо суханҳои подарҳавое ҳастанд ки ҳеҷ асоси воқеӣ надоранд. Вале барои як ҷавоне ки ба синни 17-18 мерасад, вақте ин ҳама таърифу тавсифро бибинад, фикр мекунад ки дар ҳақиқат Раҳмонов як наҷотбахши миллат аст ва фаромӯш мекунанд ки Раҳмонов дар соли 1992 бо танку тӯпи бегонагон миллати тоҷикро кушт. яъне зеҳни мардум махшӯӣ карданд ки Раҳмонов қотил нест, Раҳмонов ҷинояткор нест, Раҳмонов 28 солсари қудратро барои хонаводааш ғасб кардааст. яъне ин кори бисёр дуруст кардааст, чун мо инқадар шахси оқил ва донишманд дигар ҳеҷ ҷо надорем. ва ҳамеша бо таъриф, бо дурӯғ, бо фиребу найрак чикор карданд? Раҳмоновро дар осмон бардоштанд. ҳоло бибинед дӯстон, яъне бибинед яъне ба мо пешво омаду пешвои мо наврӯза ҷаҳонӣ карду, яъне аз чунин ҳарфҳо. бибинед чӣ қадар
ببینید چقدر ما مصرف میکنیم. مصرف به خاطر چی میکنیم؟ برای لباس های آنها میکنیم. مصرف به خاطر رقص و سرود و اینها چند ماه برای عملی کردن 1.5 ساعت میرقصن و میبازن و مشروفکه میکنن. ما برای اینها مصرف میکنیم. هر لباسی آنها قیمت دارد. چنانه که به ما معلومات رسید حتی در همین نوروز تنها 22 میلیون سومانی برای لباسی همین چاره‌بینی فرهنگی جدا کرده شد. یعنی 22 میلیون سومانی را ما تنها به خاطر همین بازی این فریب و نیرنگ ها، همین خاک پاشی ها به چشم ملت مصرف کردیم. این پول ما است. این پول از بودجه تاجیکستان است. این پول مردمی تاجیکستان است که باید که به ساحه‌های دیگر روانه کرده شود. ولی این پول را ما به خاطر تب یک نفر خوش شدن چیکار میکنیم؟ مصرف میکنیم. اقدامی پیشوای زمان خورشید تابان آمده است. اقدامی پیشوای زمان خورشید. یعنی کل نوروز به خاطر یک نفر. اگر نگاه کنید کل نوروز را سرودی که قسمت اگر 50% که شاید گویم که خطا نمیکنیم بخشیده به پیشوا است. در 50% همین نوروز فقط پیشوا مشکل کشا و پیشوا نوروز جهانی کرد و پیشوا فلان کرد و پیشوا بیمدان کرد. یعنی کلی نوروز، کلی سرودخوانی، کلی همه درباره تعریف و توصیف یک نفر. درد و همجانی تاجیک برای مقصد والای ملت، برای بودن فردای ملت. شما را از ازل یزدان عطا کرد، و تاجیکان عالم پیشوا کرد. شما را از ازل یزدان عطا کرد، و تاجیکان عالم پیشوا کرد. شما شهمیدایی، یعنی شما را از ازل خداوند به وجود آورد و شما امروز پیشوای تمام تاجیکا هستید. ببخشید تاجیکا اگر در تاجیکستان 9 میلیون باشه، بیرون از تاجیکستان 20 میلیون تاجیک دیگر زندگی میکنن. شاید این پیشوا را چند نفر یک فایز قبول داشته باشه، یک فایزه که آن را هم مجبور هستند قسمتش با هر دلیلی که این را بگوید، ولی کسی قبول ندارد این را. زیما در ملتی پوریده ها بود، با خودسازی همه خلقی ابتدا کرد، برای خود شما را پیشوا کرد. با خودسازی همه خلقی ابتدا کرد، برای خود شما را پیشوا کرد. شما چون شهرچناری باقی خلقان، شرفمندی دیاری تاجیکستان. شما چون شهرچناری باقی خلقان، شرفمندی دیاری تاجیکستان. شما را پیشوا کرد، زمین را خلق چون جنت بقا کرد. برای خود شما را پیشوا کرد. شما نیروی گنجوری شهنشاه. زمین جنت شد و این پیشوا شد برای ما. ببینید این یک حرفای هستند که هیچ جا
اساس ندارند. شرفمندی دیاری تاجیکستان، شمالی روی گنجوری زرشان. شرفمندی دیاری تاجیکستان، شرفمندی دیاری تاجیکستان. روز بخشیده زمان را شوکت پیروز بخشیده، جهان را پیشوا نوروز بخشیده. جهان را پیشوا نوروز بخشیده. اینا بیا بگی. زمان را شوکت پیروز بخشیده. جهان را صلح و آباد خواهد کرد، سرودی دل را باید شاد خواهد کرد. کدام سود؟ هیچ صلح دیگر باقی نمانده است. رحمانوف از سال 1992 تا هنوز جنگ دارد. تا هنوز امروز در تاجیکستان کشتار است. تا هنوز امروز در تاجیکستان مردم میکشد. کجا این هیچگاه صلح نکرده بود؟ زبندی هر معما بوزی هر مشکل، پیامی پیش و آزاد خواهد کرد. زبندی هر معما بوزی هر مشکل، پیامی پیش و آزاد خواهد کرد. او را از همه مشکلات پیام پیشوا آزاد میکند. هر پرابلمی که ما در تاجیکستان داشته باشیم، همین پیشوا یک پیام میتید، همه پرابلم ها حل میشود. همه پرابلم ها در جاش حل روی خود پیدا میکند. همین ولی مشکلات عادی مردم را حل کردن نمیتواند. مردمی که امروز در تاجیکستان مشکل دارد، پرابلم دارد، ولی این حل کردن نمیتواند. ببینید ناحیه خراسان حالا پس همان شب و روزی که رحمانوف میرقصید میبازید، ولی مردم در داخل لای زندگی میکردند. روزی 21 همین حادثه سر زد، ولی روزی 22 رحمانوف در اونجا میرقصید و میبازید. اگر اینقدر پیشوای پدر ملت میشد، پیشوا میشد، همین ملت هم میخورد. حداقل 4 تا وزیر فرمان میداد که روید مسئله را حل کنید. چی پرابلم دارد؟ هیچ جا وزیر رفت، حتی رئیس ناحیه به اونجا حاضر نشد. مردم در پرابلم هستند. پرابلم این مردم حل کرده نمی شود. از 2 روزی بارانهای شدید و سیلخیزی که باعث مرگ یک همدیهه‌شان و تلف یافتن مال و چاروا و تخریب منزل‌هایشان شد، به خود می‌آیند و تلاش دارند که با دراز کردن دست یاری به سوی یکدیگر اثرات این سیلخیزی را رفع نمایند. بارشات سخت و در پی فرآمدن سیل در شامگاه 21 مارس، شادی ساکنان دهه حلقجر در جماعت صدرالدین عینی ناحیه خراسان را که به جشن نوروز آمادگی می‌گرفتند برهم زد و نیز یک خانواده را ماتم زده کرد. مقامات میگویند در نتیجه سیل در این محل 1 نفر به هلاکت رسیده است. خفناک 760 نفر روز اول اواکواسیون نمودند و از جای خفناک به جای بیخف تحلیل کرده شده است. ضرر عمیق شده که نه، ضرر عین زمان عمیق شده نیست. یعنی مردم تا هنوز پرابلمشون تا آخر حل شدگی نیست. تا هنوز مردم پرابلم دارند. مردم به جایی که دست مردم در این شب و روز گرفته شود و جهان امروز در مبارزه با کرونا ویروس، با ویروس که در جهان آمده است، دست به گریبان آن است و تمامی سروران کشورهای دولت‌های دیگر در رهایی حل این برهان هستند. ولی پرزیدنت ما، پیشوای ملت ما که در داخانه البته در سیر و گشت و در رقص و بازی و در این کارها مشغول است.
ба ҷое ки биёяд бигӯяд ки ин проблема бояд ҳал карда шавад, ин масъалаҳо ҳал карда шавад, аммо меравад дар пушти рақсу бозиву ин ҳарфҳои дигар. ва хулоса бо ин хел корҳо пешво имрӯз ин пешвояшон машғул ҳастанд, вале бо ин пешвосозӣ мо ба куҷо меравем? ҳамин воқеан бо ҳамин таърифу тавсиф ва 28% қудрат як нафарро қапида, инҳо ҳама ба ҳадафи чӣ ҳастанд? ҳамин ҳама ба хотири чӣ аст? Ба кадом ҳадаф истифода мешавад? ҳама таърифу тавсиф ба хотири чӣ аст? Ба хотири бештар дар сари қудрат нигоҳ доштани Раҳмонов ва шахсиятсозӣ ва шахспарастӣ. тамоми имрӯз нерӯҳои ҷавону пиру калонсол, ҳар онҳое ки имрӯз дар ҷомеаи мо метавонанд аз пешво ҳимоят кунанд, аз онҳо кор гирифта мешавад. имрӯз қувваи нерӯи бузурги ҷавонон дар Тоҷикистон дар дасти ки истифода мешавад? Дар дасти Раҳмонов. онҳоро махсушӯӣ мекунанд, онҳоро ба ҳамин пешвопарастӣ чикор кардаги ҳастанд? Машғул кардаги ҳастанд. бубинед мардум дар аэропортҳо чӣ ҳол дорад. Алейкум, мардуми Тоҷикистон, халқи тоҷик дар аэропорти Внуково чӣ ғазо кардисен аз нако кӯдако ҳама дар замин хованд. Мардум ҳама сарсон саргардон намедонанд чӣ кор кунанд. ин аҳоли тоҷик дар аэропорти Внуково. бо як бор дига мегӯям, имрӯза число 21 марти 2020. ин аҳоли мардум дар аэропорти Внуково. чӣ мардум дар ҷо хованд, ҳама сарсон саргардон. ҳеҷ кам намедонанд чӣ кор кунанд. вақте ки Раҳмонов рақсу бозӣ мекард, мардум дар он ҷо дар ба дар ҳастанд, дар дохили аэропортҳо хоб ҳастанд. ҳама кишварҳо, дӯстон занг назанед, пас аз суҳбат иншоалло ман телефонҳои шумо мебардорам. яъне то ин давра Раҳмонов чӣ кор кард? ба ин гапи мардум гӯш накард. худи рӯзи 20 қарор бидуни огоҳӣ ки мегуфтанд 3 рӯз 5 рӯз вақт метем ки ҳавои Тоҷикистон баста мешавад, дигар парвозҳо барои ҳавопаймои хориҷӣ мумкин нест. дар чунин шароит мешуд ки аввал шаҳрвандони худатонро огоҳ мекардем ки мо 2 рӯз пас, 3 рӯз пас ё 5 рӯз пас мехоҳем ки ҳавои Тоҷикистонро баста кунем, ки шаҳрвандонамон дар хориҷи кишвар тавона ҳарчи зудтар ҳар касе ки бихоҳад худашро ба Тоҷикистон расонад. ҳар касе ки наметавонад, барои онҳо чӣ кор кардан дар кор? расондан дар кор, ки онҳо ҳам роҳшона бибинанд, чун ин мардум квартирашона додагӣ ҳастанд, вақти ба қадгирияшон халос шудагӣ аст, патентҳояшон халос шудагӣ ҳастанд, онҳо муҳоҷир ҳастанд, онҳо пул надоранд, онҳо ба мисли Раҳмонов, ба мисли фарзандони Раҳмонов самолёту тайёра на алоҳида надоранд. онҳо мардуми бечора ҳастанд, мардуми мусофир ҳастанд, мардуми ғариб ҳастанд, муҳоҷир ҳастанд ва онҳо ниёз доранд ки ҳадди ақал ҳукумат кӯмак намекунад, хиёнат барои онҳо накунад, зулм барои онҳо накунад. ба ин ниёз дорад. вале ҳукумат ҳавои Тоҷикистонро мебандад ва парвозҳои ширкатҳои русию дигарро қатъ мекунад, вале парвозҳои ширкати Сомон Ойро қатъ намекунад. шумо бигзоред, иҷозат диҳед ҳар парвозе ки аз ҳар кишваре ки мешавад, ҳар тайёрае ки ба Тоҷикистон мехоҳад шаҳрвандони Тоҷикистонро биёрад, иҷозат диҳед барои онҳо. бигзор шаҳрванди Тоҷикистонро биёрад, ҳар парвозе, ҳар тайёрае ки мехоҳад ба Тоҷикистон биёяд, бигзор шаҳрвандони Тоҷикистонро биёрад. танҳо гӯед ки шаҳрвандони хориҷӣ воридашон ба Тоҷикистон маън аст. яъне як тарафа қатъ кардани ин, магар як падари миллат, пешвои миллат метавонад ин корро кунад, чун пешвои миллат дар ғами худ ва фарзандонаш аст. чун пешвои миллат дар ғами худ ва фарзандонаш аст. ҳеҷ гоҳ дар ғами миллату давлату ин нест. ва ба ин хотир аст ки
مردم مهاجر ما مردم غریب ما در کشورهای خارج در نیمه راه مانده هستند. حالا روسیه شاید 3 ماه دیگه کرانتین کنه. 3 ماه مردم در اونجا چیکار باید کنن؟ 2 ماه در اونجا مردم چیکار باید کنن؟ مردم حداقل 2 ماه می آمدن در نزد زن و فرزندانشون میموندن، در پیش خانوادهشون میموندن. شاید که این برای مردم خوب بود، یک استراحت میکردن، یک همدیگر رو میدیدن. حالا مردم در آنجا در بدر شدن. این است مسئله پیشوا. وقتی پیشوا میتراشد، از همان روز تا حالا زیاده 110 نفر زیاد اینا مرحمت در روز 19 مارت از ژوکوسک اومدگی مردم زیاده 110 نفر زیاد با بسیار برادر اینجا. این امروز 28 مارت یگان کس به مثال دادمان نمیرسه. این همیشه ایستادگیم. این روز میشه پگاه میشه نشده سیگان چی فصل کل مرحال کنیم دین فصل کل مرحال کنیم مردم هم ای بیلیت فرده یک شای نواسیبی سو ما یک شکتر ما یک شکت تابستان ما چون میرن دیگه یک کس نشناسن جون ندارن. حکومت جمهوری ترکستان هم کسا احترامونه خواهش میکنیم بیا اون کس بعد ما برس همین خلاص تا بلیت همش بلیت داره. یگان شیل کس بلیت داره دیگه اصلش همش بلیت داره. ایرپورت خواهیم یگان کس خالی ما رو نمیپرسد. ما یگان بسایبیم چیه ما یگان کس فکر ما نمیکند. بیا یگان خیرت خدا را شکر همین صاحبکارا در مسکو هستن. همین بچه‌ها را نگاه بین میکنن نباشه هم گشنگی دم میمون. رحمت به همین صاحبکارا تاجیکی فکر همین مردم هم میکنن اینجا. До сих пор یعنی دیدش که مردم از روز 19 تا حاضر در ایرپورت ها خوابن. 10 روز شد مردم در ایرپورت ها خوابن. اگر پیشوا اینقدر دلسوز و غمخوار میشد اجازت میداد، میگفت که بیاید شهروندان من رو بیاره، شهروندان روس باشد، شهروندان هر کسی که خارجی میخواد به روسیه سفر کند و حق سفر کردن رو دارد بگذار اونها را گرفته روی. اجازت میداد. بس طیاره های تاجیکی همش سپارش میداد که تمام پروازها بیشترش قطع شده هستند. سپارش میداد که ریس ها را انجام دهید. من باور داشتم که این مشکل حل میشد. شهروندان قرقیزستان مسئلهشون حل شد. در 2 ساعت مسئلهشون پرزیدنتشون حل کرد و مردمشون گرفته برد. ولی تاجیکستان چرا این کار را نمیتواند کرده؟ چون پیشوایی که آنها میسازند پیشوا بیزار از این ملت است. فقط پول ملت باشد برای پیشوا، ثروت ملت باشد برای پیشوا، برای فرزندان پیشوا فقط پول ملت، ثروت ملت لازم است. ولی پرابلم ملت، مشکلات ملت برای پیشوا لازم نیست. پیشوا تنها در مسئله ای که پول ملت را جمع کند، غارت کند، دزدی کند، تجاوز کند، ظلم کند برای ملت، برای این است. ولی چند لختک ها و چند جوان های را که در نظرشون اطرافشون آوردند و پول میدهند و ماشین میدهند و با هر چیز چشمانشون علا کرده در اطرافشون نگاه داشته، به خاطر این نشان دادن که مردم با پیشوا محبت دارد و پیشوا یک آدمی رسمی است. ولی پیشوا یک آدمی است که مردم بیزار هستند. آنها از پیشوایشون ملت بیزار هستند و ساختن چنین پیشواهای دروغ به خاطر آن است که در چشم مردم خاک باشند. و جهانیان نشان دهند که مردم محبت دارد. ولی جامعه جهانی هم میداند، جامعه تاجیکستان هم میداند که دیگر پیشوا برای خود و خانوادهش و ملت برای راه خودش. یک حکومت در اختیار پیشوا، تمام بودجه و ثروت و همش در اختیار پیشوا، دیگرش در ملت در خدمتشان. ملت غلام برای آنها. با ملت یک مناسبت غلامانه امروز دارند، نه در پرابلم آنها میرسند. این است مسئله پیشوا. و این تا امروز
مردم در گوشه و کنار دنیا ماندگی هستند. در تمام گوشه و کنار دنیا ماندگی هستند. ببینید شهروندان روسیه را تا امروز از تمام جهان طیاره‌هاشون میرود گرفته میارد به روسیه. آخر این وظیفه حکومت است. در چنین حالت‌ها حکومت کیرا میکند حتی لازم شود طیاره‌های دیگر را میگه شهروندان ما را به تاجیکستان آورده رسانید. شهروندان من میخواهد به تاجیکستان آمدن، من کیرا میکنم به تاجیکستان آورده رسانید. یک نمود به احترامی برای ملت است، یک نمود به احترامی برای شهروندان این تاجیکستان است و مردم دل سرد میشوند در چنین حالت و در چنین حالت خودشان را تنها احساس میکنند. با این پیشوا میتواند پیشوا پدر ملت، یک پدر میتواند فرزندان خودش را در چنین حالت گذارد؟ سوال این است. هیچگاه نی، هیچگاه یک پدر نمیتواند فرزند خودش را در چنین یک شرایط ماند. شهر استانبول ترکیه قرار داریم. میبایست سنه 20 مارد توسط خط سیری استانبول دوشنبه برگردیم به وطن. متاسفانه طریق آن دستور قرارداد جمهوری تاجیکستان که آیدی بر قطع نمودن تمام خط سیرهای بین المللی برآمد و سنه 20 مارد ما موافقه کرد و بنابراین ما مجبور شدیم که از ایرپورت استانبول برگردانیده شدیم و نتوانستیم که به خط سیر خود به دوشنبه پرواز کنیم. دیگر مسئله آن است که در اینجا دو خط سیر موجود است، خط سیر ترکیش ایرلاین و خط سیر سالمان ایرلاین. متاسفانه سالمان ایرلاین تمام مسافران خویش را دینا با دیگر پرواز گیران رفتن، با چارتر گرفته رفتن، اما ما باشیم هنوز در اینجا قرار داریم. مسئله اینجا که عین زمان پرابلمی که موجود است آن است که در مهمانخانه که ما حضور داریم کرانتین نیز اعلام کردن. آن شرایطی که ما عین زمان روی به آن آوردیم این عموما به هیچ وجه موافقت نمیکنه، چون که هم ایرپورت به نزدیکی محکم می شود، هم ما از اینجا از جایی که قرار داریم می توانیم به بیرون رانده شویم. اگر ایرپورتی ترکیه به نزدیکی محکم شود ما عموما امکانیتی برگشتن رو نداریم و چی میشد به حالت ما؟ باید این چیز رو مقامات های دستور همراهی جمهوری تاجیکستان سردار رئیس جمهوری تاجیکستان باید این درد ما را شنوند و تا قدر امکان حل نمایند. بدونید چرا سامان ایر این نفرها را گرفته نبود با خود؟ به خاطری که از اینها طلب کرد که شما بلیط هایی که میخرید از ما دوباره بلیط ها رو با نرخی چندان گران خرید، 2-3 مراتب گران بلیط پیشنهاد کردن. این مردم پول بلیط نداشتن که آنقدر پول زیاد نداشتن که بلیط خرید. هر کسی که توانست پول داشت خریده با اون چارت ریسکی سامان تشکیل کرد از آنها گرفتن بردن. وقتی این مردم پول نداشتن اینها رو چیکار کرد؟ نبود. و این روز آن مردمی که در روسیه در دیگر جا بند موندن آنها یکی دلیلش همین است که آنها نتوانستن بلیط قیمتی سامانه رو خریده و تاجیکستان برگردن. ولی در تمام رسانه های تاجیکستان میگویند که ما مردم را بی پول آوردیم، ولی بر عوض 42,000 35,000 نمیگویند که ما بر عوض 40,000 روبل آوردیم مردم را و مردم بلیط رو 2 مراتب 3 مراتب از ما قیمت خرید. ما با نرخ گران مردم رو به تاجیکستان آوردیم و همون هم یک تعداد بسیار کم و مردم آموده هستند همون 2 مراتب زیادتر پول تیان ولی میخوان به وطنشان برگردن. چرا مانع آنها میشویم؟ چرا این امکانیت برایشان فراهم نمیاره؟ امروز تمام اقتصاد کشور را 20 سال زیادتر شما را خوراندن، پوشاندن و اولاد گرسنه امام علی رحمانوف از حساب همین مهاجران سیر و پر شد. همین مهاجران نمیشدن شما 5 سال دولتداری کردن نمیتونستید. شما همین مهاجران نمیبودن شما 1 سال دولتداری کردن نمیتونستید. چون مهاجران بودن که برای
кишвар пул равон карданд. Муҳоҷирон буданд ки шумо ин қадар догу дастка пайдо кардед. Муҳоҷирон буданд ки миллиардҳо доллар дар ҳисобҳои банкии духтарону фарзандони Эмомалӣ Раҳмонов пайдо шуда. Аз пули кисаи ҳамино буд. Ва дар ин рӯзи сахт дар 20 сол бори аввал аст ки муҳоҷирони мо рӯбар чунин мушкиле мешаванд. дар чунин ҳолат бояд ки ҳукумат як гузашт мекард, тавонмандӣ дошт, як мардигарӣ буд аз ҷониби сиёсатмадорон, як ҷавонмардӣ дошта будед. охи ин коре ки кардед шумо, ин тамоман ба ақли инсоният дуруст намеояд. чӣ хел мешавад ки шаҳрвандони худатонро гирифта дар кишвари бегона партоед? вале имрӯз як ида ҷавонҳоро ино ташкил карда пайравони пешво, пайравони пешвои миллат. ин як гурӯҳи ҷавонҳое ҳастанд, ҷавонҳои хурд ҳастанд ки ба мағзшӯӣ сару кор доранд. инҳо ҳар ҷое ки мераванд, инҳо курсҳои омӯзиши пайравони пешвои миллат, яъне як сатҳи баланди бояд ки имрӯз мо дада ва пайрави бояд пешво бошем. бояд пайрави як нафари боше ки миллатро ҷиноят содир кардааст, миллатро куштааст, хиёнат кардааст, ба танку тупи бегонагон хоки Тоҷикистон ворид шудааст, ҳокимияти Тоҷикистонро ғасб кардааст, 28 сол бо роҳи зӯроварӣ ҳокимият мекунад. вале барои онҳоро қонунӣ кардан бояд ки мо чунин як ташкилотҳо дошта бошем, ташкилоти ҷамъиятии пайравони пешвои миллат. ин аз куҷо маблағгузорӣ карда мешавад? ин албатта аз буҷети Тоҷикистон маблағгузорӣ карда мешавад. ки инро маблағ медиҳад? албатта худи як буҷети махсус аст ки барои онҳо ҷудо карда мешавад ва онҳо ноҳия ба ноҳия мегарданд. раисои ноҳия ҳатто дар хизмати чанд ҷавоне ҳастанд ки ин ҷавонҳо корашон фақат аз ин ҷо ба он ҷо сафар кардан, аз ин ҷо ба он ҷо рафтан ва курсҳои омӯзиши пешвои миллат гузаронидан, яъне бо ин корҳо машғул ҳастанд ва таблиғу ташвиқ. бубинед, курси омӯзиши ҷавонони пайравони пешвои миллат идома дорад. яъне чунин курсҳо дар ноҳияву дар шаҳрҳои алоҳида гузаронида мешавад. мардумро бо худ ҷамъ мекунанд ва аз корҳои неки пешвои миллат суҳбат мекунанд. яъне ки як ҷавонро вақте меоранд бо чунин таблиғу ташвиқу онҳо як машинаи таблиғотиро ҷорӣ мекунанд дар байни ҷавонҳо, баъд дигар ҷавон фикр мекунад ки ҳамин пешвои миллат бисёр инсони хуб будааст, ҳамин Тоҷикистонро наҷот додааст, ин наҷотбахши сайёра будааст. ва фикр намекунад ки соли 92 вақте ки Эмомалӣ Раҳмонов сари қудрат омад, ин як агенти як кишвари ҳамсояи мо буд. агентураи ҳамонода кор мекард, дар ҳамон унҳо гирифтан дар сари қудрат овардан шинонидашанд. ин мавзӯи алоҳида албатта суҳбат мекунем атрофи ин як рӯз. вале фикр намекунанд ки як агенти хориҷӣ омад дар Тоҷикистон роҳбар шуд ва дар Тоҷикистон 157,000 шаҳрванди Тоҷикистонро бо танку тупи бегонагон кушт. чунин шахсиятҳо ҳастанд ки фақат пешво месозанд. шахспарастию пешвопарастӣ ҳатто дар сатҳи раисони ноҳия, раисони кумита дар ино пайдо шудааст. фарзи мисол як раиси кумитаи ҷавонон, кумитаи кор бо ҷавон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбараш бо муовинаш сафар мекунад ба шаҳри Норак. бубинед чӣ хел пешвоз мегирад. яъне пӯшонидани куртаву ҳамин хел нону намак гирифта пешвоз мебарояд.
این چگونه کار بوده است، این چگونه رفتار بوده است. یک روبر یک کمیته رفت میرود در یک مجلسگاه میشیند، مثلا فکر و اندیشه ها را گپ میزند، برنامه کاری داشته باشد برنامه کاریش گپ میزند، میخیزد میرود. اینقدر مصرف و خراجات و اینقدر چیزها از کجا میآید؟ تنها میروند در آنجا میشیند از پیشوای ملت فقط تعریف و توصیف همه در اطراف پیشوای ملت. گویا که در تاجیکستان همه خوب است، هیچ پرابلم نیست، پیشوای ملت ما همه را حل کرده است، تقدیرکشای ملت است. یعنی با چنین راه مصرف بودجه ما در اینجا میرود، پولهای ما قسم زیادش در تعریف و توصیف یک شخص میرود. تنها به خاطر یک شخص رو تعریف کردن و توصیف کردن ما اینقدر مصرف میکنیم و اینقدر مردم رو سرگردان میکنیم. اینقدر مردم برای پیشواز گرفتن یک رئیس کمیته چند روز شاید که مارشروفکا کرده باشند، چند روز شاید مارش کرده باشند که رئیس کمیته یا یک رئیس کمیته رو قبول کنند و گسیل کنند و این رئیس کمیته خوش شود. یعنی در سطح بالا رسانیدن چنین کارها البته این کاری درستی نیست و پرابلم های امروز در تاجیکستان خیلی زیاد هستند و حالا اینکه کرونا ویروس با تاجیکستان نآمده است و خدا هیچگاه با تاجیکستان نآورد این وبای عصر را، اما باید که حکومت تاجیکستان مسئله هایی که بعد از کرونا ویروس مشکلات های اقتصادی دارد، پیامدهای اقتصادی دارد، باید که حکومت تاجیکستان پیامدهای اقتصادی این را حل کند. ولی پیشوای ملت امروز در سیر و گشت کیف و صفا با در بین گل دختران اینها هستند. حتی در جایی که به ولایت ختلان به رسولزاده سفر میکند با ولایت ختلان حتی نمیرود از سیلزدگان، از آنهایی که در داخل لای و آب و دیگر گرفتار شدن، خانه هایشون ویران شده است، به آنجا نمیرود، به یک کارخانه میرود که در یک روز 10 دوچرخه استحصال میکرده است و تمام قسم های احتیاطی و همین دوچرخه را باز در دیگر کشور استحصال میکردند و در تاجیکستان آورده این را جمع میکردند، بسته بندی میکرده بوده. در یک روز 10 دانه استحصال همین دوچرخه بوده است در داخل تاجیکستان. میرود با جایی که مشکل مردم رو سروزیر است، در ولایت ختلان یک قدم است به همونجا رفتن، به نزد همون میگذره، رفته از حال مردم بخبر شود، ببیند که مردم چی پرابلم داره، چیکار کردن در کار، چی خدمت کردن در کار، مردم چی خیلی از این عذاب برآوردن در کار، مردم رو برای یک مشکلات بزرگ قرار دارد، مردم به مثل رحمانوف دهها قصر و چیزها ندارن، یک خانه این لایی دارن. همون چهره مردم هم میبینید خودش میگوید که مردم امروز در کدام حالت قرار دارد. همین چهره مردم تاجیک میبینید، چهره که در همون مردمی که در دهات‌ها در قشلاق‌ها زندگی میکنند، زندگی همونها را میبینید از نزدیک، شما میفهمید که در این کشور چی گپ است. وقتی که به اینها نظر میکنید، وقتی که به قشر کمبیزات مردم نظر میکنید، میفهمید که در این کشور ناعدالتی است، میفهمید که این همه ساخته است. وقتی که گپ میزنید بعد چند نفری که در فیسبوک و در دیگر جاها نشستند میگویند که شما جنگ میخواهید. نه، ما جنگ نمیخواهیم. ما نمیخواهیم که یک نفر 28 سال در سر قدرت باشد و با تلاش و کوشش کند که فرزندی خودش را به سر قدرت بیارد و ملت تاجیک را غارت کند با خانواده اش. ما این را نمیخواهیم. ما اصلا همین را نمیخواهیم. یعنی هدف ما همین است. ما دیگر هدفی نداریم. ببینید تنها میرود و در رقص و بازی، صحنه سازی، فقط
мерақсаду мебозад. хуб аст мо муқобили рақсидану бозидан нистем, вале ин қадар масрафҳои зиёд, ин қадар гузаронидан гули лолаву гули қарбузаву гули тарбузу дигар чизо чӣ лозим аст барои мо дар шароите ки мардуми мо камбағаланд, камбизоатанд? ин маблағҳоро ҳамаша сарфу ҷамъ кунем, ба мардум масраф кунем, ба ҳамун бехонаҳоро хона кунем, тием маёбҳоро як дучархаи ҳамун роҳравиша гирифта тием, пенсияи мардумро боло бардорем, нафақаи мардум болотар шавад. ин хуб нест. аз чунин рақсу бозиву аз он чунин ҳарфҳои пучу бемаънида. албатта ҳазор бор хуб аст, фақат меравад дар бобайни духтарҳо меистад, акс мегирад. бовар кунед ин ҷои бисёр ҷои айб аст, шарм аст ки мардума дар дигар ҷо дар аэропортҳо хобад, мардума дар зиндонҳои дигар кишварҳо ҳастанд ба хотири вайрон кардани бурдубош. худ биёед дар мобайни духтарҳо акс бардорӣ кунед, нишон диҳӣ ки чӣ қадар муҳаббат доранд мардум ба худат. ин як худнамоӣ, худ нишон додан ва калон нишон додан ба хотири интихобот аст аз пеш. то як андозае тавонад дили мардумро гӯяд ки ман бо мардум наздик ҳастам. яъне худнамоии президент бисёр дар сатҳи боло расидагӣ аст. яъне барои наврӯз бибинед чӣ қадар ино омодагӣ мебинанд, чӣ қадар мардум меояд барои гузаронидан, барои таби як нафарро хуш кардан, барои як нафарро табаш баланд шудан ки аз онҳо таъриф кунад, тавсиф кунад. бибинед мардум чӣ қадар дар афтоб, дар ин шароите ки эҳтимол дорад ки ин беморӣ дар Тоҷикистон пайдо шавад, эҳтимол дорад дар чунин як ҳолати риск қарор додани мардум. ин танҳо бояд ки бисёр одами ифлос бошӣ, бисёр одами ахмақ бошӣ ки мардумро дар чунин як риск гирифтор кунӣ ки ҳатто рӯзи 15-ум, хато накунам агар 15 март ё 16-ум созмони тандурустии ҷаҳонӣ тавсия дод ба Тоҷикистон ки аз ҳама гуна чорабиниҳои ки дар он ҷо ҷамъи одамҳо ҷамъ мешавад худдорӣ кунад, яъне чунин чорабиниҳо гузаронида нашавад. вале нобаста аз тавсияи ин созмони байналмилалӣ чӣ кор кард? ин маъракаҳоро бунёд кард. хуб аст, наврӯз кори бад нест, яке аз таърихи ва фарҳанги мо аст. мо бояд ки ин ҷашнро гирем, вале дар чунин шароити зери риск қарор додани миллат ина ҳеҷ кас ба Раҳмонов чунин ҳаққа надодааст. саломатии як инсон аз 1000 та ин хели пешво, аз 1000 та ин хели шахсони ифлос чи аст беҳтар аст. 1000 та ин хели шахсони ифлоси ба мисли Эмомали Раҳмонов беҳтар аст. вале мо дар ин чорабинӣ 12000 инсонро ҳаёт ва зиндагиашонро зери хатар гузоштем. мо надорем, мо тестҳои надорем ки коронавирус имрӯз дар Тоҷикистон чӣ шавад, санҷида шавад. албатта нест. яке шояд аз сабаби худоаку ҳеҷ вақт набошад дар кишвари мо, шояд яке аз сабаби мушкилоте ки имрӯз муайян накарданд, шояд ҳамин бошад. дар Қазоқистон, кишвари Қазоқистон содироти
орду гандум ва шакару аз кишвараш манъ кард. Қазоқистон ки дар кишвараш то имрӯз қариб ҳудуди 300 нафар гирифтори ин беморӣ ҳастанд. Воридоти содироти орду равғану шакарро аз ин кишвар манъ кард. Ягона кишваре ки мо бештар содирот мекунем орду шакару равған ин ки аст Қазоқистон аст. Ва дар чунин шароит оё ҳукумати Тоҷикистон гуфта метавонад ки мо чӣ қадар захира дорем? Чун мо дирӯз бо яке аз иқтисоддононе ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд гуфтанд ки захираҳои Тоҷикистон шояд 2 моҳ ило бисёр 3 моҳ расад, чун захираҳо зиёд нест дар дохили Тоҷикистон. Ва эҳтимол дорад агар ки ин беморӣ ва ин вабо зиёдтар тӯл кашад, баъзе аз коршиносон мегӯянд шояд то 6 моҳ, баъзеҳо мегӯянд то 3 моҳ шояд ки тавонанд аз ин масъала берун биёянд. Вале то ин давра оё ҳукумати Тоҷикистон тавони ин ҳама таъмини маводи ғизоиро ба мардуми Тоҷикистон дорад ё не? Чун мардум дар чунин шароит мехоҳанд ки солҳои 92 такрор нашавад, гурснагӣ наояд. Чун мардумро агар Қазоқистон ба мардуми мо орд надиҳад, равған надиҳад, шакар надиҳад, мо аз куҷо мегирем? Бояд дар масъалаи проблемаҳои рақами 1 президент машғул бошад ки дар чунин шароит бояд чӣ кор кунад? ҳеҷ тадбирҳо, ҳеҷ чизо гирифта шудагӣ нест. иншоалло хуб боз дар ин мавридо суҳбат мекунем ва дӯстон метавонанд ки тариқи WhatsApp ва имо дар тамос шаванд ва иншоалло ки мо ба суолҳои шумо ҷавоб мегӯем. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо мо барномаро пеш аз ба анҷом расонидан ман мехостам як омори коронавирусро дар ҷаҳон пешкаши шумо кунам ки тариқи онлайн ин навор феълан рафта истодааст. Ман мехостам ин наворро барои ҳамватанон пешкаш кунам ва шояд ки як маълумоти иловагӣ барои ҳамватанони мо бошад. Як чизи дигарро қайд кардани ҳастам ки мо ғайр аз имрӯз бо фардо ҳамчун як пахши мустақим дорем ва ҳамватаноне ки имрӯз натавонистанд бо мо дар тамос шаванд ва метавонанд ки фардо боз дар тамос шаванд ва дар мавриди шоҳписар хоҳем суҳбат кард. Рустами Муҳаммади Раҳмонов фардо ин суҳбатро иншоалло анҷом медиҳем. Мехостам омори дар ҷаҳонро барои шумо пешкаш кунам ва ин дар YouTube як сайте вуҷуд дорад ки дар он ҷо пахш рафта истодааст ва ин омор шумо метавонед бибинед. Амрико 133 000 дар Амрико гирифторони коронавирус шудааст ва дар ҷои дуюм Итолиё меистад ки 97 000 шудааст ва дар ҷои сеюм ва чорум сеюм Чин, панҷум Испания ва шашум Германия ки бо 60739. Шумо метавонед вориди ин ҳаррӯза шавед ва ин оморҳое ки вобаста ба коронавирус дар ҷаҳон чӣ қадар инсонҳо мурда истоданд ва чӣ қадар инсонҳо аз дунё гузашта истоданд дида мешавад. Ва дар ин ҷо ҳам шумо метавонед бибинед кишварҳои Қазоқистон 265 нафар гирифтори ин беморӣ шудааст ва кишвари Узбекистон 144 нафар кишвари ҳамсояи мо ва дар ин ҷо Қирғизистон низ теъдоди гирифторони коронавирус дар ин кишвар ҳам низ ба тадриж зиёд мешавад ва 84 нафар то имрӯз то ҳамин лаҳза дар кишвари Қирғизистон бемори коронавирус шаҳрвандони кишвар ба ин беморӣ гирифтор шуданд.
ва дар охир бародарони азиз барои ҳамаи шумо бо иштирокатон дар мавзӯи мо дар барномаи мо ташаккур мегӯям ва иншоалло боварӣ дорам ки фардо боз моро ҳамроҳӣ мекунед ва дар канали мо ҳатман обуна шавед ва ҳар саволу ҳар пешниҳоде агар дошта бошед тариқи ватсап ва имо ба мо бифиристед ва ҳатман мо иншоалло бо шумо дар тамос мешавем ва масъалаҳои муҳим агар бошад ки барои гуфтан барои мо ҷомеа бошад мо омода ҳастем ки ин масъалаҳоро барои ҷомеа ошкор ва баён намоем. худованд нигаҳдори якояки шумо бошад ва худованд кунад ки тоҷикистони азизи мо аз ин вабои аср эмин бошад ва ин вабои аср ба кишвари мо ворид нашавад. худо нигаҳдоратон бошад ҳамватанони азизу гиромиқадр.